portaigh a hÁdhmaill go siimplí ar. Agus tá an dúródach go ón an nnéireann. Ach buinn scraite, agus tucaí tú ar thion de intais mhóra an nádar. Móin. Tá taló pórtaí le fáil ar fud an dóin. Ó na tíre ó thuaidh sios a ad leis na tropaí ó dheas, agus níos fuide a rís agéin. Clúdaíonn siad 3 géad den phláinéid. Is síomhanna fear hábhatach éad na pórtaí 10 méadar sin 10 míle bliana don pórtaigh. Sa trais seo, arcaimid ar mar a bhuainlí na pórtaí ar chultúr, ar bhéineolacht, agus mar a chiomhní siad ar stair. Agus beimid a gar chun tosaí fásta ar an ról a bheits ag pórtaí na hÉireann agus pórtaí an dóin, in san chach atá róine le téchaí an chinna déine a hail. Sa chláir seo, arcaimid ar an dóid a bhfuil pórtaí na hÉireann fitte fúte a gróiach na tíre. Nuair tama ar a forta téide se sa scríbhneacht. Clunimid macailí an dóin os nádartha. Seans go duine a gobar ar an tríd lá, ná teisteach an installation. Agus in san inland, feime má faoi honachar an ahrú éráide ar an tionscail móna. Turve on meidän mielestä uusiutuva